banyak ketimbang daripada ureuëng mukmin. Iman adalah segala-galanya. Nyan watée tateupeue nikmat iman paléng rayeuk, nyan nikmat iman syukur. Keupeue syukur? Mangat teurikat nikmat, mangat meutamah nikmat nyang laén. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Apabila kamu bersyukur, niscaya Aku tambahkan nikmat yang lain. Dan jika kamu kufur, inna adzabi lasyadid, azab-Ku sangat pedih, neukheun lé Allah. Syukur terhadap nikmat nyan undangan terhadap nikmat yang baru dan jeuet keu ikatan terhadap nikmat yang ka na. Tasyukur nikmat iman kiban? Ya, beutôi-beutôi nyoe tapergunakan. Beutôi-beutôi nyoe tamaknai iman, yaitu dengan cara geutanyoe berilmu dan beramal. Nyan ka tasyukur nikmat. Dan berilmu dan beramal itu adalah jalan sebab untuk selamat daripada neraka. Maka program yang pertama, selamatkan dirimu daripada api neraka. Kiban cara ureuëng beuseulamat bak neraka? Yaitu dengan na taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seluruh perintah Allah geupeubuet, seluruh larangan Allah Taala geutinggalkan. Bahasa laén geukheun taat. Taat nyan dua bahagian. Satu bahagian iktisab, satu bahagian ijtinab. Melakukan apa yang diperintahkan, meninggalkan seluruh yang dilarang. Itu namanya taat. Hana mungkin tataat meunyoe hana ileumé. Na beuet gampông tanyoe mi? Nah, alhamdulillah. Ureuëng inong ramé jak. Halo, ureuëng inong Pantai Cut. Ramé. I meulasah, i balée, i meuseujid. Meulasah. Padub droe? Nyang ramé nyan padub droe? Hai teubileue? Neunggala. Nyang hai teubileue ni, berangsang duek anoe ureuëng abeuh. Hana teubileue, kira-kira trok 20? Leubeh? 30? 40? Na, na. 40. Nyan na leubeh mantong? Paih, 40. 40, paih. Nyan ureuëng inong keu nyan mi. Ya. Nyan ureuëng agam hana payah tanyong lé. Hana ramé ka? Ramé cit? Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ah, nyang keujeuet nyan lôn peugah hana payah tanyong lé nyang keu nyan. Ya. Meuseu ureuëng inong 40, nyan ureuëng agam abéh teuga 39. Man dai madon, na trok ureuëng agam 39 abéh? Hana ka? Angkeu hana kutanyong lé, belom tatanyong ureuëng agam, tanyong ureuëng agam malée teumantong. Tapi keudroe-droe teuh. Ka, 40, ramé. Kira-kira, ureuëng inong gampông nyoe, nyang ka meuhé, padub reutôh na? Hana teubileue. Ya. Makna nyang ka meuhé, kan ka balek. Ya, sengaja lôn tanyong meuhé nyan mangat lôn peugah tanyoe. Nyan tanyong lam ka balek, hana peugah lé tanyoe. Ureuëng inong balek na nyang deungon haid. Paleng kureueng umu ureuëng inong meuhaid 9 thon. Deungoe nyoe po. Nak nan deungoe. Meunyoe aneuk inong tuboh jih sehat, pertumbuhan jih nyan subur, boleh jadi umu 9 thon trok haid. Meunyoe jak sikula glah padub? Glah lhée, S peue? SD atau S min. Umu 9 thon, tuboh jih sehat, trok haid. Meunyoe jak sikula, glah lhée tadi. Atau jak sikula, glah lhée min. Jih ka balek. Watée ka balek ku, berarti ka geubeurlakukan seluruh huköm. Ka mukallaf, watée ka akel balek, geukheun ureuëng mukallaf. Watée ka mukallaf, seluruh huköm ka beurlaku. Padahai jih umu barô 19 thon. Geulalée tadi. Nyan ureuëng nyan. Cuman aneuk miet nyang ka meunan, nyang ka balek, aneuk inong nyang ka balek, takheun hanjeuet aju, aneuk miet glah 3 SMP. Mulai dari aneuk miet inong glah 3 SMP sampai ureuëng tuha nyang ka tuha. Di gampông geutanyoe, Panté Cut nyoe, na jumlah 1300. Bék payah tatanyong bak keuchik tadi. Nyoe kan, nyoe le nyang jak keunoe peue le nyang hana jak? Le nyang hana jak. Nyoe pat mantong nyoe ka tajumlah nyoe cih puri. Leubeh kureueng 100. Mangka na tinggai meu-200 teuk ideh rumoh. Nah, nyang ka peue kheun ladôm nyang ka glah 3 SMP. Ya, inong-inong nyang sedang aktif chat-chat. Ha, hana jak keunoe lé. Ilai-ilai yakin lôn uroe nyoe, ureuëng agam, aneuk muda, ureuëng tuha nyang jak-jak deungoe dakwah lawét nyoe, itulah aneuk muda dan ureuëng tuha nyang pernah deungoe-deungoe pengajian. Nyoe bukon? Ya. Cit nyoe, ya. Nyang hantom deungoe pengajian nyan hana lé jak bak dakwah. Peue buet jak jak bak dakwah, jak dang-dang nyang keu nyoe pat jak duek-duek ateueh honda nyang na ikab lé jamok. Meunyoe geuduek bak wifi, trok bak Cina lheueh geureumpok, peue buet gadoh. Dubna le ureuëng aneuk muda uroe nyoe, meuseu nyoe nyang teungoh iduek ideh bak wifi, nyang teungoh imeu'en nyang macam-macam dum keudroe. Maka ureuëng nyang trok bak dakwah uroe nyoe di mana saja, ureuëng nyang hadir tausiah, khusus bak geutanyoe Aceh beuh. Soe hayeue dakwah Jawa ngon Aceh? Soe hayeue tausiah Jawa ngon Aceh? Hayeue Jawa, bék na beuteun mo. Engke apa ni hayeue awak nyan, awak nyan, awak Jawa, tanyoe awak Aceh. Hana na watée acara-acara tabligh-tabligh akbar ideh, asai ka keudeh, asai ka kon i Aceh. Tabligh-tabligh akbar nyan kan peunoh nyi sampai keu panggong aneuk muda duek ureuëng agam mandum. Nyak buka. Padahai ureuëng agam han teuh. Meunyoe ureuëng agam nyang jak peue rayeuk that fungsi, nyang jak nyan lakoe jeuet peugah bunoe. Atra nyang geudeungoe geuh nyan bak tausiah bunoe jeuet peugah peurumoh geuh. Atawa kheun bak peurumoh geuh, jak mak ai, tadeungoe tausiah. Neujak judroe. Geutanyong lé ureuëng agam, "Kawoe bak ma peue tinggai inoe?" "Oh, kujak keuh." Ka geusok bajée geujak nyoe. Geuba aneuk geuh lom. Nyan meunyoe ureuëng agam jak. Atawa hana geuyue jak peurumoh, hana geuyue jak aneuk, até geuwoe treuk jeuet geupeugah bak peurumoh, jeuet geupeugah bak aneuk. Tapi meunyoe ureuëng inong jak, geuwoe ureuëng inong geupeugah bak lakoe, "Ayah, lôn ka lôn deungoe beuet lam beuet meunoe, meunoe, meunoe," geupeugah. "Hai, kamoe teungku kah tok nyang cara. Nyoe lagée kupeubuet lôn nyoe nak na gurée kusi." Pat gurée nyoe, kupeue keuh. Ka seungab di geutanyoe ureuëng inong nyoe. Nyan beda jih. Jadi, meunyoe bak geutanyoe uroe nyoe inoe Aceh, nyang jak-jak deungoe tausiah, itulah orang yang pernah hadir di majelis-majelis taklim, inong atau agam, muda atau tuha. Sama deungon ini. Meusé inoe gampông Panté Cut nyoe na ureuëng inong nyang ka balek 300, nyang na jak bak beuet 40, 260 treuk ho. Nyang peugah ramé bunoe peue cit. Oh, ilôn teungku hana kujak meulasah, na kujak bak pengajian meuseujid. Wah, na masalah ka asai na. Ilôn teungku i meuseujid hana kujak cit. Na kujak keudeh bak dayah, hana peue-peue cit asai na. Ilôn teungku hana kujak beuet inoe keucamatan droe, na kujak bak majelis luwa keucamatan deh. Jeuet cit asai na. Meunyoe hana kiban, ingat. Ureuëng inong, ureuëng agam, aneuk muda, ureuëng tuha, ingat. "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adzanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adal, ulaika humul ghafilun. Lôn, neupeugah lé Allah Taala, lôn peupunoh. Sungguh lôn peupunoh neuraka Jahannam keubanyakan daripada jin dan manusia. Manusia teuh, lahum qulubun la yafqahuna biha, mereka punya hati tapi tidak digunakan untuk mengerti agama. Ureuëng na até hana geupakée até untuk mengerti agama. Meunyoe basa geutanyoe ureuëng Aceh ka hana geutem beuet. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, mereka punya mata tapi tidak melihat. Peue ureuëng buta kon? Tidak melihat yang bisa melahirkan pelajaran. Basran i'tibaran, penglihatan yang bisa melahirkan ibrah, itu yang tidak ada. Wa lahum adzanun la yasma'una biha, mereka punya telinga tetapi tidak mendengar. Apakah mereka orang-orang tuli? Bukan. Tetapi mereka tidak mau mendengar sesuatu yang menghasilkan kebaikan. Tidak mau mendengar nasihat, tidak mau mendengar pelajaran-pelajaran. Nyan ureuëng lhée macam nyan neupeugah lé Allah Taala, "Lôn peupunoh neuraka Jahannam." Naudzubillah. Nyang keujeuet meunyoe na geutanyoe malam nyoe, nyang inong-inong nyang gohlom peureunah tamé até geutanyoe untuk mengerti agama. Agama nyang geuyue mengerti lhée macam, nyang wajéb tameungerti. Putra, pertama tauhid, kadar sah iktikad, kedua ilmu fikih, kadar sah ibadat, nyang keulhée ilmu akhlak, ilmu tasawuf, kadar seulamat ibadat. Dumna kadar seulamat ibadat ilmu tasawuf, mengerti sifat-sifat yang muhlikah, sifat yang tercela, dan mengerti sifat-sifat munjiat, sifat yang terpuji, dan mengerti cara menyelamatkan diri daripada sifat yang membinasakan. Nyan fardu ain. Nyan lhée boh ilmu dum ukuran nyan, nyan wajéb teupeue. Ureuëng nyang na geupakée até untuk geumeungerti atra nyan, berarti até geuh nyan bukan tanda-tanda penduduk neraka Jahannam. Tapi apabila sampai malam nyoe gohlom pernah tagunakan até untuk mengerti atra nyan, ikrarlah, azamlah malam nyoe bak teungoh taduek nyoe bak. Meudoa bak Allah beupanyang umu, "Ya Allah, ya Tuhanku, beupanyang umu lôn, ya Allah, sampai minggu yang akan datang. Akan lôn taubat daripada kebodohan. Lôn duek dalam majlis taklim untuk melahirkan ilmu fardu ain, azam untuk bertaubat." Asai ka tataubat, Allah Subhanahu wa Taala neuteurimong. Óh watée taubat geutanyoe ka sah, geutanyoe keuluar daripada dosa, seluruhnya dosa bagaikan hari dilahirkan oleh ibu kita. Bék peungeut-peungeut lé gob geutanyoe nyang muda-muda. Até kalon geutanyoe jak seumayang meugreb meulasah lé ngon teuh. Ikheun, ka kataubat sang. Iseuôt ngon di sampéng nyan, bék lé kataubat muda-muda keuh. Itamah lom lé jin di sampéng nyan. Nyoe lagée nyan, nyan ngat peue kataubat nyan teungoh ka kapeubuet dosa lom. Lagée taubat ureuëng pajoh seumai. Di teungoh meuhib-hib geuh, teungoh mirah bibi geuh meuté-té han lé. Abéh keu teulom-lom. Ikheun lé ureuëng peue taubat, taubat seumai. Nyan nyang kheun-kheun taubat seumai nyan, nyan salah bahasa. Bék ilée kataubat, takot teungoh lheueh kataubat kapeubuet dosa lom. Nyan bahasa nyan salah dan bahasa Iblih. Keunan ladôm ureuëng geukheun na aneuk muda neuk jak haji geukheun lé ureuëng, bék lé kajak haji mantong muda keuh. Nyan até kawoe haji teungoh rot kapeubuet nyoe, kapeubuet jéh lom, reuloh haji-haji laén gara-gara kah. Nyan teupeue bahasa nyan. Bahasa Iblih geukheun lé ureuëng tuha nyan. Pakon? Bai peugah lé ureuëng bék lé kataubat mantong muda keuh, singoh rot kapeubuet dosa lom. Nyan pai teupeue jih. Pai teupeue lé jih geutanyoe lheueh tataubat tareumpok peubuet dosa lom. Soe peugah bak jih nyan? Karena nyan persoalan gaib. Maka geukheun nyan bahasa Iblih. Bék lé kajak haji mantong muda keuh, até kawoe haji singoh takot reuloh haji-haji laén. Soe peugah bak geuhnyan ireumpok lheueh haji geutanyoe, tareumpok woe, óh lheueh nyan tareumpok peubuet dosa lom sehingga reuloh haji-haji laén. Nyan soe peugah bak geuhnyan? Ya, padahai atra nyan atra gaib. Maka geukheun nyan bahasa nyan adalah bahasa yang disampaikan oleh iblis, dikeluarkan oleh mulut manusia. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah-peugah meunan, bang, bèk peuté. Dan geutanyoe nyang muda-muda paih that tatobat, yôh gohlom le bah. Ureuëng nyoe ka hék ngon nyang ka treb-treb. Umu ka 50, bak umu 40 geumulai seumayang. Umu 25 thon geutinggai seumayang. Umu 40 barô geumulai. 25 thon gobnyan geutinggalkan seumayang. Nyan seumayang nyang geutanyoe tinggalkan nyan harus takaba. Geutanyoe uroe nyoe bang na umu 20. Gohlom tamulai seumayang, hanya barô 5 thon meunyoe malam nyoe tamulai, barô 5 thon geutanyoe tinggai seumayang. Tabandeng ngon ureuëng jéh 25 thon mudah that geutanyoe. Atawa geutanyoe na tinggai seumayang teuh 3 thon, mantong mudah untuk takaba. Dan Allah Subhanahu wa Taala sangat cinta kepada orang yang bertobat. Allah Subhanahu wa Taala memberi fasilitas lebih terhadap para pemuda-pemudi yang tekun beribadah. Salah satu ureuëng nyang neupeulindong lé Allah Taala bak uroe kiamat teungoh kan aneuk muda nyang rajin ibadah. Imam nyang adil. Ha, nyang teuingat mantong. Pemimpin nyang adil, aneuk muda nyang rajin ibadat. Ha, lheueh nyan peue kheun, aléh, ureuëng fakir nyang sabar. Nyan langsong neupeulindong lé Allah na tujoh boh, na tujoh macam droe ureuëng. Salah satu jih adalah pemuda atau remaja, pemudi yang tekun beribadat kepada Allah. Galak that Allah Taala sehingga neubri fasilitas khusus, lindungan aras. Ureuëng nyang bertobat, Allah Taala pun sangat senang. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Subhanahu wa Taala cinta kepada orang tawwab. Tawwab itu adalah orang yang banyak taubat. Banyak taubat karena banyak jatuh dalam dosa. Sidroe ureuëng geupeubuet dosa, geutaubat. Ka sah taubat gobnyan deungon syarat-syaratnya, gleh daripada dosa. Nyan taéb kheun orang nyang taubat. Dudoe geuthèe-thèe, geuthèe-thèe, rhot geulom lam dosa, geutaubat lom. Geuazam lom hana lé peubuet dosa, geuthèe-thèe, rhot geulom dalam dosa. Geutaubat lom. Óh lheueh nyan dudoe-dudoe rhot geulom lam dosa, geutaubat lom. Nyan ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan peue kheun? Tawwabin, orang yang banyak taubat. Allah Taala cinta kepada orang yang banyak taubat. Dubna cinta Allah Taala kepada ureuëng nyang taubat. Neupeugét perbandingan lé Nabi. Neupeugét perbandingan. Sidroe ureuëng geucok guda, geuikat makanan dan minuman, geubeurangkat lam gunong nyang berbahaya. Ditempuh perjalanan lewat gunong yang sangat berbahaya. Na binatang buas nan macam-macam tu. Trok bak teungoh perjalanan nyan, hék geuh. Geutreun geuistirahat siat. Nyoe perbandingan nyang Nabi peugah, tapeugah bahasa Aceh ka payah. Watée geuistirahat nyan, karena ka terlalu lelah, meuteungeut geuh. Beutôi-beutôi teungeut geuh. Jaga teungeut, geukalon guda hana lé bak geuikat. Kai beurangkat. Gunong berbahaya. Kendaraan ka hana lé. Makanan beukalan ka iba lé guda. Nyan meuseu tatanyong bak ureuëng nyan. Nyan meuseu droe, dubna susah. Nyan ka payah tajaweueb, abéh susah, ku Teungku. Dubna susah nyan, pokok jih ubena susah, abéh mandum. Abéh susah. Susah abéh. Nyan dalam suasana nyang paleng susah, nyan geubeudôh ka teutek guda. Geujak keunoe, geujak keudeh, hana meurumpok. Dudoe putôh asa geuh. Ka kareuna uroe teulalu panas, grah geuh cukôp brat ka, geukheun lam até geuh, hana lé kuat teutet, kugisa keudeh bak sot, trok keudeh kuéh mantong inan sampoe maté. Putôh asa untuk woe keunoe gampông, hana kendaraan. Nekat, gisa keudeh bak sot, geuéh. Dudoe bak geuéh nyan teungeut geuh lom. Preuk jaga teungeut. Ban geujaga teungeut geuh, geukalon ka na guda bak sot. Makanan mantong di ateueh guda, minuman mantong di ateueh guda. Peurtanyaan, nyan dub na seunang keu ureuëng nyan? Kon saban lagée ureuëng jih bunoe habéh seunang. Sabab bunoe susah kan ka habéh, até seunang ka habéh seunang. Nyan seunang ureuëng nyang gadôh guda lam glé dudoe meureumpok keumbali ngon seunang Allah Taala keupada ureuëng nyang beutobat. Soe brat? Leubeh brat seunang Allah. Maka bertobatlah. Sesali terhadap dosa nyang ka lheueh tapeubuet. Azam, cita-cita nyang kuat, perkuatkan até geutanyoe han lé tapeubuet dosa, apapun dosa. Nyang wajib lakukan, nyang haram tinggalkan, kewajiban yang ditinggalkan kemarin, hari ini qada. Dosa yang berkaitan dengan makhluk, bila berkenaan dengan harta, silakan bayar. Tidak ada penerimanya, tadarru' kepada Allah, berbuat kebaikan yang banyak. Harta untuk tabayeue na, uroe nyoe na tacok péng gob. Uroe nyoe ka tatobat, jak bayeue lé nyang péng gob nyan. Hana lé ureuëng po, Teungku. Keuluwarga keunan, keu keuluwarga pih tan lé. Ka abéh imé lé tsunami uroe nyan. Ka kheueh. Mita cara laén. Taneuk taubat, ureuëng po péng mantong, tapi hana péng ngon tabayeue, jak lakée meu'ah. Bang, lôn uroe nyan na lôn peungeuet droen sijuta rupiah. Uroe nyoe bang lôn ka meunyeusal, lôn keuneuk taubat uroe nyoe. Ka lôn taubat, tapi péng droen bang hana ngon lôn bayeue. Neupeumeu'ah lôn bang. Geujaweueb lé bang nyan, ka lôn peumeu'ah. Seuleusai ngon Allah. Geujaweueb, hana kupeumeu'ah. Na seuleusai ngon Allah, hana seuleusai. Kiban cara, hai tamita cara beutem peumeu'ah. Hai, meunyoe talakée meunan han geutem. Meunyoe na geumeu'ue gobnyan nyan beudôh jak, peugah-peugah tieng blang gobnyan padub krek. Lheueh peugah tieng padub krek, gisa lom, bang, neupeumeu'ah bang, péng lôn, péng droen bak lôn sijuta, lôn hana ngon lôn bayeue. Han geuh. Adak ka kapeugah tieng blang han kupeumeu'ah. Nyan jak kalon nyan na leumo gobnyan, jak koh naleueng-naleueng leumo gobnyan jok lom. Nam padub uroe takoh lom naleueng leumo, lakée meu'ah lom sampai beupeumeu'ah. Karena dosa dengan manusia tidak akan pernah lepas pada Allah sebelum selesai dengan manusia itu sendiri. Nyan contoh, ikrar dalam até, lakée bak Allah beupanyang umu, jak beuet ukeue. Manfaat keu droen kak, keu droen mak, keu droen abu, keu droen abang, kon keu ureuëng seumeubeuet. Hana manfaat keu ureuëng seumeubeuet, tapi keu droen. Hai buet manfaat keu ureuëng seumeubeuet meunoe, meunyoe ikhlas geuh, i gobnyan meurumpok pahala. Makna hana manfaat meunoe, bèk neupike droe nyang geuyue beuet nyang ngat le murit gobnyan. Ngat ramé ureuëng hôi abi keu gobnyan. Kon nyan manfaat. Hana ureuëng hôi teungku keu tian ni keudeh. Kamoe teungku teutap gét-gét. Nyoe meuseu nyoe lôn malam nyoe ubena ureuëng yue hôi keu lôn mandum Abuya hôi. Bang Tabon Isa hôi keu lôn malam nyoe Abuya Nasruddin. Ék kaya lôn malam nyoe. Gara-gara ureuëng ka hôi Abuya keu lôn, ék kaya lôn. Ha, ék teumbon lôn. Ha, teungoh hitam, ék putéh lôn. Ha, biasa dah. Teubalek jih hana soe hôi lé teungku keu lôn, ék pujuet lôn. Ha, santai mantong, biasa hana meudaleh. Nyan manfaat nyang model-model nyan, nyan hana peureulée. Tapi putra Aziz, hai kamoe meunyoe ikhlas meupeurunoe seumayang keu droen, até droen peubuet seumayang lagée pahala geubri keu droen lé Allah, kon meunan geubri keu kamoe tukang peubuet. Nyan sagai manfaat uroe akhirat. Geuyue laén, kana di manfaat laén teungku. Peue? Seudeukah teunoe. Kok parah ureuëng nyoe? Mam nyang hana neujok seudeukah, ngon peue geuboh minyeuk Honda. Hana neujok seudeukah, ngon peue geubloe rukoe. Ngon peue geujép ie. Ngon peue geupuwoe kuéh-kuéh keu aneuk miet beuju. Pan man padub, padub neujok seudeukah le teungku, jan-jan trok 37 ribée. 37 ribée. Hai, cupo, hai bapak, wahai tokoh-tokoh sekalian. Neujak droen bak lôn neukheun. Teungku Nai, neupeurunoe Fatihah that keu lôn. Jeuet. Neujak u rumoh. Sibuleuen empat kali pertemuan. Payah neubayeue honor lôn sijuta. Jeuet meunan? Jeuet. Teungku jeuet geutueng upah bak geupeurunoe ureuëng laén? Jeuet. Man pulom nyang geucok seudeukah 37 ribèe. Meunteuk upah pih jeuet. Nah, cuman ka hana nyan ngeuleueng. Bak dayah Aceh hana lom nyan. Na ureuëng nyang ka seumeubeuet gampông nyan ka 5 thon, até tapeuriksa seudeukah padub. Meunyoe lheueh-lheueh sungkoh na 45. Nyoe teungoh musém seumula teutap 37. Tiga gon treuk. Nyan na 30. Geucok keusimpulan lé ureuëng seumeubeuet paleng tinggi 45, nyan teungoh meukacok panen. Paleng reundah 37, seudang-seudang 30 ribèe. Tapi 4 thon ka geuseumeubeuet gampông nyan, tanda nyang geuharapkan bukan seudeukah. Manfaat keudroe. Biasa lôn peugah, meunyoe hana tanyoe abang, wahai para remaja, wahai para muda, meunyoe hana taduek lam majlis taklim, hana tatu'oh, hana junub. Kutu'oh Teungku, hana katu'oh. Kutu'oh Teungku, ci tes. Hana jaweueb tu. Hana meucéh bak beuet Teungku, hai majlis taklim cara meunoe junub nyan. Adak bak seukolah na cit, seukolah toh. Hai kan seukolah, seukolah tu kan na pelajaran agama. Na pelajaran agama, kan ramé di ureuëng Teungku. Guru apa nyang mengajar nyan ladôm droe ka nampo. Hai adak hana ramé that, tapi le. Adak hana le, na sidroe. Guru olahraga, jeuet olahraga mandum. Jeuet, jeuet. Na guru olahraga lam kawan nyoe? Hana. Até geusurah voli, beres geuh nyan. Olahraga permainan bola voli, beres até geusurah. Tayue meu'en bak geuh nyan, hase. Até geusurah nyan gaya-gaya reunang, sang-sang laôt ék geulangue. Meunyoe tatiek lam krueng 5 minét, maté geuh. Kan biasa nyan. Bahasa Inggréh, até geupeugét nyan geusurah-surah jih kaedah bahasa Inggréh, beres. Meunyoe trok nyan awak kafé nyang bahasa Inggréh, langsung keu pruet geuh. Adak pelajaran agama ladôm lagèe nyan cit. Geusurah geutu'oh, até peugét praktek hana teu'oh. Dan ini adalah nyata. Lôn peugah pengalaman. Ha, mudah-mudahan tidak didengar oleh yang bersangkutan. Meusti teukeudi deungoe lé bersangkutan hana peue-peue lé. Ha, sabab hana soe desya. Na padub buleuen ka u likot. Nyoe teupeugah rinci, kadang dohoi droe tu. Atawa adak hana dohon tupat. Lôn jak seumeubeuet. Karena lôn jak treb-treb sigoe, kon treb-treb sigoe, pih sigoe tok geuyue jak. Nyang beuet malam minggu nyang rutin na teungku seumeubeuet. Geuyue jak lôn sigoe, lôn jak. Karena sigoe tok lôn jak, hana lôn baca kitab. Lôn peugah ju haba, lôn mulai dari malam phon. Putra malam phon. Junub. Nya, junub, nyang lôn peutreun ju junub, tueng ie seumayang, lheueh nyan suci daripada najis, cara rhah najis, kemudian tamong dalam rukun-rukun seumayang. Dudoe na pertanyaan-pertanyaan. Até woe, lôn kheun bak sidroe ureueng. Na neujak tiep malam minggu, Pak? Hana guna. Keubeutulan malam nyoe lôn jak. Karena geuyue jak geupeugah trok droe ngat ramé bacut. Nah. Malam nyoe tok lôn jak. Memang nyan jiôh. Ureueng laén kacamata. Dudoe sambông keudroe. Tapi malam minggu nyoe lôn jak lom keunan. Nyoe insya Allah lôn jak sabe. Pakon meunan? Lôn malam nyoe rayeuk that lôn po ileumèe bak droe. Nyang teuh ileumèe nyan. Ilôn beureukan hai gunah, até lôn seumayang, usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblah ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nyan dalam Allahu Akbar lôn nyan hana tapeuna nyan. Beuna lôn teupeue bak droeneuh. Beuna kasat, beuna ta'rat, beuna ta'in. Meunyoe hana kasat, ta'rat, ta'in, hana sah niet, nyan bunoe lôn teupeue gunah. Lam até lôn, alhamdulillah, sit pak nyoe geutem aku meunan. Ladôm ureueng meunyoe tanyong, nyan trép kampông nyan. Ka ureueng nyan ka awak. Ha, beureukan lagèe nyan meunan, sabe. Ha, tapi pak nyoe geumaku. Nyan kon ureueng hak untuk jih. Kon ureueng biasa lah meuhi, até tangieng nyoe meuhi meutokoh ureueng, tumbon, pruet keunan bacut. Ngeri meutokoh. Nyan pakon kan karena hana teumeurunoe. Meunan cit hal-hal nyang laén. Maka geutuléh lam kitab, "Fa kullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu." Ureueng nyang beuramal hana ileumèe, nyan amalan jih teutolak. Pakon teutolak? Boleh jadi dia tidak mengerjakan seluruh rukun ibadah. Atau ada syarat yang ditinggalkan. Atau ada perbuatan yang bisa membatalkan ibadat yang dia lakukan. Maka mardud. Tapikir-pikir lé nyoe ka lheueh taseumayang, até dudoe tateupeue hana sah seumayang teuh. Tapikir-pikir tanyoe sah puasa teuh, dudoe teungoh barô tateupeue hana sah puasa. Dan segala macam. Maka nyan untuk sah ibadat, untuk sah iktikeuet, sah ibadat, manfaatnya keu soe? Keu droe, kan? Yang pertama sekali yaitu suci daripada hadas ubit, suci daripada hadas rayeuk, suci daripada najis. Tiep uroe geutanyoe bergelut dengan najis. Apabila hana ileumèe untuk tapeusuci najis kiban. Ladôm ureueng uroe nyoe geuutamakan bersih, kon geuutamakan suci. Meuseujid mulai tatamong lampôh meuseujid phon ka bersih. Teumpat nyang raki inoe seuet silop jak keudeh bak WC, ideh tueng, peue kheun, tueng iek lé gisa inan jak keudeh tueng seumayang dari inan jak keudeh tamong lam meuseujid. Dipastikan suci tempatnya. Nyang gaki-gaki ureueng nyang ék keunan dipastikan suci. Oh, nyang meunan cit dalam masjid, kadang-kadang nyang jeuet keu bileue meuseujid, ureueng hana geumeurunoe, hana geutem beuet. Até ka trok watèe seumayang, sampôh meuseujid. Peujampoh rayeuk, cok ija lôk basah, balot bak peujampoh, tulak peursah, rap, tulak. Até takalon loteng meuseujid, até takalon bak ubong meuseujid, hana mungken hana ék dicap. Na bak geutulak-tulak nyan syam, meukalon ék dicap sinan. Cék, geutulak di syam, geuputa sah ngarot nyan si, kolipih keunan sah nyan syam. Ban saboh meuseujid, sineuk ék dicap, abéh jak ban saboh meuseujid. Mudah teuh keunan seumayang. Peugah lé ureueng, "Droe pasai kuseumayang bak meuseujid nyan geutanyoe kusyueng." Oh, lantaran na sah seumayang. Seumayang teuh neuji. Até hana sah seumayang, ya iblih nyan ka idong gleh ju deh. Awak peukaco teuh lam seumayang, ya. Jiôh ju deh dah. Ipeugah bak ngon-ngon, hana payah kajak toe. Hi seumayang. Najih bak tepak. Ngeujeuet biasa di ureueng kuat na, peuntée peuriksa nyang geutak kucung seumayang. Ban lheueh tasalib bak gob. Bang, ék dicak baki. Anu. Gara-gara ék dicak kucung. Nyang ka karena hana ileumèe. Jadi, teupeugah yue beuet mana jih kon yue peudong pesantren sapo-sapo kon. Keu droe beuglah ileumèe fardhu ain, keu aneuk droe beuglah ileumèe fardhu ain. Dan aneuk geutanyoe uroe nyoe mi han jeuet teulat tajok ileumèe. Meunyoe teulat talu geutanyoe. Lagèe tapeugah bunoe nyan, dubna le generasi geutanyoe uroe nyoe nyang lalée jih bak wifi. Nyang lalée jih deungon HP. Nyang lalée jih deungon game, khususnya uroe nyoe judi online, domino. Dubna le generasi geutanyoe. Nyan até ka lagée nyan awaknyan, hase lé tapeugah awaknyan nyan tayue, ya, tayue tuntut ileumé, kapuh. Maka yue gohlom trok nyan. Yoh gohlom trok bak tingkat nyan, yoh mantong ipatéh droeneuh, nyan giring awaknyan. Beuberilmu. Dubna target, sah diibadat, ituli hareuem-hareuem, itaat keupada Allah, dihoreumat keu ma ngon keu yah. Seuleusai. Nyan na ureuëng paleng gasien, meuseue yah paleng gasien, ma paleng gasien, tapi aneuëk nyan taat keupada Allah, horeumat teuhadab orang tua. Nyan ma nyan, ayah nyan paleng teunang udeb. Leubeh teunang udeb geuhnyan tabandeng deungon ureuëng nyang punya sigala macam, aneuëk geuh hana taat keupada Allah, keu geuhnyan han item horeumat. Hana yum hareuta nyang geuhnyan miliki, hana mangat geuudeb. Até takalon ureuëng gasien jih, sang-sang takalon lé geutanyoe geuhnyan ureuëng apoh apah, padahai jiwa geuhnyan paleng teunang. Pakon? Droe geuh na geuseumayang, peurumoh geuh na geuseumayang, aneuëk geuh na geuseumayang, dihoreumat lé aneuëk geuh lom. Nyan ka pasti ureuëng nyan meurumpok keuteunangan. Sebenarnya, Mi dan Ayah, para pemuda sekalian, dalam hidup ini kita yang kita cari adalah ketenangan. Bukan kesenangan. Tidak ada kesenangan di dunia ini. Ad-dunya darul hazan. Dunia ini adalah negeri yang penuh dengan kegundahan. Donya nyoe nanggroe yang penuh dengan kesedihan. Masa han sedih? Geutanyoe berjuang untuk menekan keinginan-keinginan. Geutanyoe berjuang untuk melawan syaitan. Geutanyoe berjuang agar tidak dilalaikan oleh lingkungan geutanyoe. Geutanyoe menahan diri, bersabar di atas sukarnya beribadat. Kita bersabar di atas sukarnya terhadap kesempitan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Masa tidak sedih dalam kehidupan ini? Maka Nabi mengatakan, "Ad-dunya darul hazan." Dunia ini adalah negeri yang penuh dengan kegundahan. Akhirat itu adalah negeri balasan. Syurga bagi ureuëng nyang amal saleh, beriman, beramal saleh. Neraka bagi kafir dan bagi ureuëng nyang maksiat. Nyang tamita lam donya nyoe teunang ka. Droen ureuëng inong meuseue, lakoe droen gasien, tapi kok gak geuhoreumat keu droen, kok gak sayang keu droen. Bajée droen bajée-bajée sot, jilbab-jilbab sot. Bak jaroe neubelaan meuh meukawat tan. Tapi até geuhôi droen lé mak sinyak, lé ayah sinyak kok leumbut. Até na keusalahan droen hantom peureunah geudeuet-deuet droen. Tabandeng deungon lakoe nyang cukôp jai péng. Meuh peunoh aneuëk jaroe droen, tapi peulaku droen lagée lamiet. Ideuet droen krang krung, krang krung, kawoe bak ma, kupeuduek teupat andreuk. Nyan soe galak ngon lakoe nyang kaya nyoe droeneuh ngon lakoe nyang gasien jih nyang sanjong-sanjong droen. Soe hawa nyoe? Nyang beutôi. Hawa gasien, eh? Ya. Hai keupeue lé tapakée meuh geutanyoe hana yum bak lakoe teuh. Pakaian sigoe tasôk até tajak, belaan tajak bak pista. Tajak u pasai, tajak bloe eungkôt, meunyoe tahareuga bak tuboh geutanyoe, na yum kadang-kadang meu-20 juta. Tapi até tawoe u rumoh, ipeulaku geutanyoe lé lakoe, ipeulaku droe lé lakoe lagée lamiet. Teumbon neuh. Han ka? Ha. Ibeudôh éh poh 12, imanoe-manoe, ijak, iwoe eunteuk poh 2 malam. Lheueh iwoe teulat-teulat neubuka pintoe lé droen, ideuet-deuet droen lom. Idroen meunokon ban teubaru siat teungeut meunokon aneuk miet meu-ép-ép. Até iwoe yah ka meu-ép-ép yah ilom. Han sakét? Sakét lah. Nyan tanyoe normal, puan sakét. Meugeue. Geukheun lé ayah nyan, "Ma, ai pat meuh keu gata." Saboh kôm. Saboh kôm yub meuh. Ban buka peunoh. Rayeuk that hadiah keu ayah. Nyang keuh nyoe lôn hadiah keu gata, tapi gata tahadiah keu lôn. Peue hadiah? Lôn meukawen laén dua boh treuk. Nyang kiban? Jadi hancok mu? Han keuh? Han keuh. Nyang keu langsong neukheun, hai, neucok mu neujok keumah neuh. Ka nyan, ka nyan teukheun. Ha, maka terganggu ketenangan. Sama dengan pun bukan emas yang 1 kum itu yang membuat kita tenang. Nyan bèk salah geutanyoe. Ya, droeneuh ureueng inong meurumpok lakoe nyang sopan, droeneuh abang meurumpok peurumoh nyang sopan, nyan nyang keuluwarga. Kan mangat-mangat that nyang tapeugah peue kheun, baiti jannati, rumah tanggaku syurgaku, kan mangat nyan. Bak undangan kan droeneuh tuléh ureueng. Komputer tuléh. Semoga mawaddah warahmah. 3 buleuen lheueh meukawen, ka ipasah. 3 buleuen lheueh meukawen, ka hana woe lé lakoe. Teuntèe hana woe lé kok. Ka paké. Undangan trok 100 ribèe siôh. Leumo nam padub boh maté. Tenda wala ka tenda nyan uroe pesta na yum meu-100 juta sewa. Teumpat dong poto gob lom lawét nyoe. Abéh mé-u ureueng lawét nyoe tu. Até meukawen beuna lom sewa teumpat dong poto gob. Peue nan nyoe? Oh, nyan. Bot nyan. Urusan nyan geutanyoe nyan, tak sewa nyang khusus keu idong-idong poto gob. Ka cukôp mé-u. Lheueh tapeugöt acara meunan ratusan juta abéh péng tapeugöt pesta jih geudam cre. Kiban hi teuh bah. Nyang keujeuet bèk that neupeugöt sasaran nyoe keu droe nyang golom-golom, nyang ka keuh lagèe nyan laju. Tinggai tagiring bacut-bacut, bacut-bacut keupada arah nyang gèt. Nyoe nyang golom-golom neumita nyang saleha. Masalah muka, masalah wajah, masalah harta nyan lumboi siribèe nyan. Basa Aceh lumboi siribèe, nyan lam hadih na lumboi droe. Ya, men peugah enteuk, kiban peugah lumboi siribèe lam hadih ka meunan. Kon nyang basa geutanyoe. Arti jih peue? Hana tari kupèe. Tapi até jih tari nyan itu. Tari muka, até jih brôk hana soe tôp. Tanyoe abang meunyoe reuloh lam rumoh tangga, lagèe ureueng ue ngon ie. Meunyoe lam rumoh tangga nyan até tawoe rumoh geutanyoe jeuet keu beuban, beuban ngon peurumoh, beuban ngon yah tuan, beuban ngon mak tuan, beuban ngon adoe peurumoh, ngon a peurumoh teuh, nyan geutanyoe nyang ka ue ngon ie. Kiban ue ngon ie Teungku, hana ubat. Meunyoe ue ngon bu kan tajieb ie. Ya? Ue geutanyoe ngon bu tajieb ie. Ue geutanyoe ngon makanan tajieb ie. Ngat itulak makanan ngat puléh ue. Ureueng ue ngon ie. Tajieb ie lah. Kan hana mungken ureueng teuh ue ngon makanan geutulak lom makanan toh keunoe saboh am teuh ngat tatulak buet, hana mungken. Kiban tajieb ie, ue deungon ie, ka meutamah keumah teuh. Nyan kinayah daripada hana ubat. Hana kon kalon-kalon awak nyoe. Hana cok peulajaran, ilôn jameun kon ka kupeurati nyan. Masa ubeut-ubeut kon nyang kalon-kalon nyan arti-arti awai sampai ureueng nyang teuingat lom. Meunyoe pasangan Indonesia, pasangan artis nyang kekal perkawinan jih kan tok. Padub-padub boh mereka, ilôn nyang gok ingat saboh. Ikang Fauzi penyanyi rock nyoe. Penyanyi nyang 80-an. Penyanyi rock Ikang Fauzi ngon Marisa Haque. Ipiôh dari dunia keartisan, lheueh meukawen bandua ipiôh dari keartisan nyan. Bahkan peurumoh jih Marisa Haque jeuet keu presenter bak acara peue kheun, acara tasawuf. Sampai uroe nyoe mantong dua. Aneuk nyang hana kuteupeu padub boh. Tapi hana karu-karu. Awak laén ya inong hana ka tadub boh lakoe lé, ya agam hana ék tabileueng lé inong. Kenapa? Padahal dia punya harta dua-duanya, dia punya wajah dua-duanya, dia punya popularitas dua-duanya, tapi tidak pernah kekal dalam berkeluarga. Itu bertanda kecantikan, harta, popularitas bukan hal yang mampu membuat keluarga kita sakinah, Pak. Tapi memang ilmu. Uroe nyoe geutanyoe teungoh muda-muda, tanyoe tapeureulèe tari. Lheueh neumeunikah, hana peureulèe tari nyan lé, peureulèe akai. Iteurimong droeneuh kiban até neuwoe u rumoh. Até ibuka pintoe kiban, até itôb pintoe kiban, até ibeuet bu keu droeneuh kiban, té ban-ban, té dudoe ka taklok keudroe taju. Nyoe té ban-ban tapeugah, ladôm bak phon kon hana paih té ibeuet bu. Té tayue cok ié, bai peuduek ié meupeuek ateueh-ateueh geutanyoe cu. Té iboh ié rhah jaroe peunoh iboh. Isaja sikoh na iteu'oh, saleuh tapeugah bék peunoh-peunoh that taboh ié rhah jaroe, watée lôn culok jaroe habéh ro. Sabe-sabe peunoh, ban teuculok jaroe tanyoe, bram, ipo luwa. Té teupayoe bu, meuteuk. Tabloe eungkot meuhai, hawa teubeupah itagun. Até tapajoh, ka lagée jamu. Tateupeue jih ureuëng jeuet magun, tapi pakon nyoe kuah nyoe lagée jamu itagun. Man di droe nyoe kan tapike lé peue lé, ka teulah hai hana tatanyong takot jaweueb treuk. Tatanyong sidroe lam até peue ka teulah hai meulakoe ngon lôn. Taneuk tanyong langsong takot jaweueb nyoe. Ka hana rasa hojah. Ka keuh takabom-kabom, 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 takalon itu beureukan tuboh teuraya panyang, teudoh ka peujuet, lagée bui ka boh reumeunte. Nyan hai tapike nyan bang nyan. Meunyoe geutanyoe ureuëng le jeulamé, ka na masalah daripada beuban-beuban, pak tapeuduek ju ka meukawen ngon gob. Tamita laén. Geutanyoe jeulamé cit 15 thon tamita nyan meurumpok. Nyoe tacre nyan ho tajak. Ureuëng ka teubeutôi-beutôi. Pulom ka na aneuëk teuh. Ié aneuëk cukôp akrab ngon geutanyoe, mai hamé geutanyoe, ié aneuëk cukôp akrab ngon geutanyoe, meunyoe tacre mai aneuëk kiban. Oh, ma nyan tulak tarek nyan, bang nyan hana basa nyang tu diungkapkan. Nyang geujak bék that na pike kata nyan, akai neupike. Paleng kureueng meunyoe meuseu hana meukawen ngon aneuëk miet lam ya, na duek lam dayah, aneuëk dara gampông nyan nyang na iteujimot ijak bak majlis taklim paleng kureueng nyan. Nyang aneuëk miet inong, aneuëk miet dayah nyan nyang na duek-duek lam dayah nyan, nyan ka beres that nyan. Sabab biasa ureuëng duek lam dayah teungku nyan makanan hana geuh paih nyan. Nyan peungalaman kamoe lam dayah. Bék na kheun cit, beutôi keuh teungku dari jak bak khauri that meurasa-meurasa geuh. Oh, até ka musim jak bak khauri, jai kamoe pih ka han ék lé khauri nyan. Watée uroe nyan lam dayah hawa keu khauri, até ka tawoe gampông, nyan ka payah tajaga cit, bék keunong darah. Mamèh bunoe. Tapi meunyoe lam dayah nyang rata-rata nyan, ureuëng nyang dak lam dayah nyan ureuëng kureueng-kureueng beulanja. Bukan itu sebuah kehinaan, memang itu adalah sunnah Nabi. Nabi baroe jih watée neuba Islam di Makkah, soe nyang teurimong phon? Fukara wa du'afa, orang-orang fakir, orang-orang laén. Tidak diterima oleh orang kaya, tidak diterima oleh para tokoh-tokoh. Dudoe watée ka ramé dalam Islam, ka kuat Islam ngon ureuëng gasien-gasien, ka kuat Islam ngon ureuëng leumoh-leumoh, barô trok tokoh, barô trok ureuëng kaya. Sehingga neuhikayah lé Allah Taala dalam Al-Quran, itanyong lé tokoh-tokoh Mekah, "Ahaula'i mannallahu alaihim min bainina?" Ka cocok Allah Taala geubri nikmat iman mutabaah Rasul keu awaknyan, sedangkan awaknyan awak gasien-gasien, awak nyang laén-laén, sedangkan kamoe nyoe tokoh-tokoh ureuëng kaya-kaya? Neujaweueb lé Allah Taala, "Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin." Hai, Allah Taala Maha Tahu dengan orang-orang yang syukur. Nikmat itu diberikan kepada orang yang syukur. Orang yang syukur adalah orang yang tahu kadarnya nikmat. Ureuëng nyang teupeue kadar nikmat, itulah ureuëng yang bersyukur terhadap nikmat. Maka gata peugah bak awai bunoe, syukur terhadap nikmat merupakan ikatan terhadap nikmat yang kana, undangan terhadap nikmat yang baru. Imam Ghazali neutuléh lam kitab, lagée nyan keuh. Ha, peue keuh lagée baroe jih jameun geukhususkan ureuëng nyang teurimong iman dan mutabaah Rasul kepada ureuëng-ureuëng fukara dan ureuëng-ureuëng miskin, ureuëng-ureuëng nyang laén, sampai uroe nyoe Allah Subhanahu Wa Taala neukhususkan sebahagian ureuëng deungon nikmat-nikmat agama minal ilmi wal amal. Lagée baroe jih meucéh-meucéh, uroe nyoe juga meucéh-meucéh. Lagée baroe jih nyang teurimong nikmat nyan ureuëng gasien-gasien, uroe nyoe pun nikmat ilmu dan amal ramé diberikan kepada ureuëng gasien-gasien. Maka kon gara-gara gasien ureuëng nyan gak beuet. Nyang seubeuna droe. Putra cit, gara-gara ka itamong dalam takhsis Allah Subhanahu wa Taala. Memang mereka adalah orang-orang terpilih. Meunyoe ureuëng hana péng jak beuet teungku kan biasa geupajoh bu ngon sira. Biasa teungku ureuëng lam dayah nyang boh manok saboh, pleuet, peuet geuplah. Boh manok saboh, tagun bu cok boh manok, tiek lam bu. Até pajoh pai, plah peuet. Saboh cumèh seupeurpeuet pajoh beungoh, saboh cumèh seupeurpeuet pajoh cot uroe, saboh cumèh boh manok pajoh watèe seupôt, saboh cumèh treuk keubah treuk poh-poh 10 malam. Ureuëng nyang laén nyang na péng watèe lheueh treun beuet, ijak jajan, ijak bak kantin, ipajoh mi goreng, ipajoh kueh, ipajoh macam-macam. Tanyoe nyang hana péng jak bak dapu, na takeubah boh manok bunoe beungoh, saboh lapue kheun, saboh cumèh treuk. Biasa. Maka meuseu meukawen ngon ureuëng ka peunah duek lam dayah, neupuwoe keu maséh, nyan hana masalah sapeue bak jih. Paléng-paléng peugah, "Droe lagèe gohlom kumeukawen." Kiban lagèe gohlom kumeukawen, "Hai, gohlom kumeukawen pih ngon maséh, lé kumeukawen pih ngon maséh." Nyan nak, nyan terai maya-maya. Mantong lam donya sot, i. Neupuwoe keu maséh lé droe, mantong lam donya sot. Neupuwoe keu muloh bèrèh-bèrèh lé geuh. Geupeugah sang, gèt raseuki ayah, rayeuk that muloh ureuëng. Neupuwoe eungkôt biléh, sang meuhai that eungkôt keudè. Ayah sinyak eungkôt biléh geupuwoe. Neupuwoe udeueng wat sigoe geuh, Lailatul Qadar. Hana tiada ya. Nyan meunyoe ngon, ya, ureuëng-ureuëng nyang peurtama jih ka teubiasa, nyang keudua na iéleumé. Meuhai that ba. Aneuëk teuka tujoh. Aneuëk teuka 10. Até tawoe mantong item buka bajèe. Meuhai nyan. Leupui tayong ka malèe di bak teudeuet. Hai 10 na minyeuk pu ka buka bajèe lom deungon kata reuet ju keudroe di tayong tu. Meuhai nyan. Tikalon talak krot, itanyong peue bang sakét ulèe. Meuhai nyan. Bèk kalon tayong talak krot. Bèk tamong lam kama talak krot, cuai teubiet lom. Bah that teubiet kau. Kok ngeri ureuëng dalam. Talak krot that hati ada. Kok ipai god. Peue makna? Alèh nyan droeneuh preman, peurumoh droeneuh meuileumé. Ata tapeugah bak awai bunoe. Peurumoh nyan adalah madrasah jika kita persiapkan. Sama dengan tapersiapkan generasi. Peurumoh geutanyoe nyan madrasah, madrasah nyan teumpat meurunoe ileumé. Sehingga keu Ibu Lamin geukheun madrasah. Nyoe meulasah, nyoe madrasah nyoe. Basa Aceh awai nyoe madrasah. Ia teuh madrasah nyoe peue? Rangkang. Ia teuh rangkang nyan peue? Dayah. Ia teuh dayah nyan peue? Dayah Teungku Chik. Nyan indatu tanyoe nyang inong jak sikula jameun. Ha, madrasah phon. Soe tukang seumeubeuet? Ku Chik ngon Ku Imum. Ku Chik seumeubeuet. Ku Chik. Jeuet jeuet. Teungku Chik jameun reutak-reutak lom. Jeuet baca kitab Mahli bacut-bacut nyan. Nyan jeuet baca kitab nyan hana jeuet Ku Chik jameun. Uroe nyoe asai ka na ijazah SMP. Nyan jameun nyan syarat Ku Chik. Umu 40, le syarat nyang göt tinggai lom umu beuna 40, óh lheueh nyan mampu membaca kitab sumber hukum nyang asli geutuléh nan, maksud jih kitab Mahli, ya, tak. Nyang keu ureuëng nyang seumeubeuet. Soe seumeubeuet? Masyarakat. Ureuëng inong, ureuëng agam beuet keunoe madrasah. Aneuk miet nyang ka lheueh beuet keunoe madrasah, u madrasah nyoe, dan keu keunoe madrasah, lanjutkan. Ho lanjutkan? Bak rangkang, putra rangkang nyan, balai pengajian nyan inan meurunoe baca kitab Jawoe. Quran nyoe nyang silapéh meunoe ka seuleusai meulasah. Trok keudeh bak rangkang peue, meurunoe baca kitab. Kitab Jawoe. Ka jeuet bak kitab Jawoe inan reuncana geulanjutkan, ho geulanjutkan, u dayah. Trok u dayah peubuet, meurunoe baca kitab Arab nyang hana bareh. Ka tamat, ka bereh gobnyan inan bak peubuet kheun bak lam dayah nyan. Ingin geulanjutkan beujeuet gobnyan keu ureuëng peugöt dayah, lanjutkan bak dayah manyang. Nyan hai bang, hai abu, hai bapak, jenjang pendidikan bansa Aceh jameun dalam Kanun Meukuta Alam. Madrasah, rangkang, dayah, dayah Teungku Chik. Nyoe inoe geujak sikula, indatu geutanyoe boh jih jameun geupeugöt nanggroe sampai ithèe u luwa nanggroe. Kon ngon S, ngon S nyan. Ngon nyan, nyan, nyan pendidikan nyan. Nah. Jadi, beutôi-beutôi jeuet keu madrasah, pakon? Karena bak peurumoh geutanyoe na ileumèe, madrasah keu soe? Pertama keu aneuk teuh, nyang keudua keu droe geutanyoe lakoe. Sabab geutanyoe dasar preman awai. Bak peurumoh na ileumèe bacut, kon jeuet ipeurunoe. Ipeurunoe geutanyoe. Ipeurunoe aneuk geutanyoe. Titawoe nyoe tamita lagi, tok-tok pintoe. Brak, tabuka pintoe. Tok, tok, tok. Hana teupeue bi saleuem. Namanya tok-tok mantong. Dak keubeue nyang ka biasa nyan, tel kempeung kan. Itok-tok cit. Hana that beda tanyoe ngon jih. Tanyoe hana teupeue tok-tok. Krak, tabuka pintoe. Iseuôt ureueng inong di dalam, "Alaikumsalam." Hai droe, hana kheun assalamualaikum. Iseuôt lé jih, "Alaikumsalam." Ipeugah, "Ayah, atén tamong u rumoh, neukheun assalamualaikum beuh." Karena hana takheun, ikheun lé jih nyan neupeugah bak geutanyoe. Ladôm ureueng tuwoe geuh. Ban geutamong u rumoh, iseuôt peurumoh, "Alaikumsalam." Barô jaweueb gobnyan, "Alaikumsalam cit." Atau barô "Assalamualaikum," jaweueb teuh. Ikheun bak aneuk, "Neuk, ayah ban geuwoe mita raseuki keu sinyak, hék that ayah, beudôh neuk, salam ngon ayah." Ijak aneuk meutapih-tapih, meutapih-tapih, meutapih-tapih 2 thon, icok jaroe ayah, sam, ipeuduek inoe bak idong. Igak nyan, nyan phon barô icôm jaroe lé gob. Timu udép nyan phon barô icôm jaroe lé gob. Hana meurasa. Ka cukôp beureh. Neupeugah lé droeneuh. Lah mak tanya. Rhah kutujak woe u rumoh. Pakon ayah? Hana sapeue na, breueh pat sagai saré. Keu masen bacut. Nyoe peurumoh droeneuh ureueng meuileumèe kan dihibur droeneuh. Ipeugah ayah, "Teunang mantong ayah, santai mantong. Hidup ini memang seperti gelombang. Terkadang-kadang tinggi, terkadang-kadang rendah. Saling berputar. Di saat kita senang, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Di saat kita susah, bersabar. Terima apa yang ditakdirkan oleh Allah." Peue nyang ka tuléh lé Allah, nyan keuh nyan nyang teujadi. Nyang keuh keu masen sagai nyang meutuléh uroe nyoe. Hana masalah keu masen. Memang antara geutanyoe dua tu bang ka tameutuka-tuka até. Até lôn ka bak droen, até droen ka bak lôn. Lôn siminggu nyang ka u likot awam that-that keu masen teusambai. Teunyata droen cut bang uroe nyoe ka trok neupuwoe, dan teupeue saboh até tu. Jan tateupeue lé ureueng agam, nyang ka ipeungon teuh. Hana ureueng selera lagèe nyan. Tapi walaupun ipeungon, sang-sang éh sibak teugudok teuh. Musab-sab lupieng, musab-sab lam dada teuh. Bunoe ka tapeugah bak ngon tideh. Nyoe droe sang trok rumoh ndreuk. Idheuek ulèe mak tanya, "Pakon?" "Breueh sagai ngon keu masen." Ban tanyoe kan idheuek. Luwah dada. Tapi neuci teubayang bang, meuseu droen preman, peurumoh pih preman. Sedangkan preman awai droen ngon jih. Ban peugah lé droen, "Alah hai mak tanya. Hana teupeu na teupeu nyoe, nyang na pat breueh sagai keu masen teumpo." Nyoe seunang ka keu seunang, nyoe hana seunang ka keu teuseurah geuta. Nyoe peurumoh dara katée. Kan langsong jitunyok lam mata, "Alah hai agam meugeureugoh beuh." Nyan beungoh uroe ka teubiet rumoh, seupôt mata uroe lôk, ka lôk peunoh rumoh. Nyang keu masen ka puwoe geukée, ka barosa, ka hawa, kurang meuteuseumah. Nyan, nyan iseuôt lé ureueng inong, teupo dada teungku nyang han teutôp. Nyan tantang ngeubruek di dalam. Hup, hup, hup. Ijih impep-pep aju, itanyoe hai teupeu ka tutong teuh. Impep-pep, itiok-tiok aju, aneuk jaroe ka meulipat. Ijih hana piôh-piôh lah. Tanyoe ka siap. Dudoe hai tapike lé tanyoe nyan, hai dasar si preman di kawai tanyoe ngon jih. Hai lé tapike, sat tatarek, khat tabudu. Kam dimphat. Sumber jih peue? Lakoe hék hana itu'oh lé ureueng inong. Pakon hana itu'oh? Memang cocok ngon droe. Dah hana salah jih that, salah droeneuh bang. Kan eu jih preman droe preman, kuboh preman ngon kawén lom. Ha. Maka cari nyang salihah, ureueng-ureueng inong bunoe nyang taat, nyang hormat. Mangat meureumpok dalam keuluwarga nyan peue kheun sakinah. Meunyoe rumoh geutanyoe beutôi-beutôi syeuruga, kan han ék tateubiet u luwa. Baiti jannati, rumah tanggaku adalah syeurugaku, ék taduek i luwa. Rumoh teuh syeuruga. I luwa kon syeuruga. Ék mungken taduek i luwa treb-treb. Mungken ureueng pungo. Kan mangat lam syeuruga. Artinya, teuka trok luwa di jeuet beuka u rumoh lom. Syeuruga. I luwa rumoh kon syeuruga. Tapi meunyo até neuteubiet u luwa di jeuet bèk woe-woe lé, nyan baiti nari. Rumah tanggaku, nerakaku. Sehingga até kan teubiet idong ka aman, di jeuet kiban cara bèk payah woe lé keunan. Nyan até lôn peugah meunoe, sang-sang bang bak droe-droe nyang gohlom kawén kon. Tapi meunyo nyang ka meukawen, nyang paih gohlom peugah nyoe, geujaweueb lé até nyoe. Ike lagèe nyan. Ha. Nyang gohlom, sang-sang kon, tapi nyoe. Ha, lheueh berkeluarga yang tabutuhkan adalah akhlak, bukan wajah, bukan harta, bukan segala-gala, tapi akhlak dan benar-benar jadi ibu bagi anak kita. Nyan meunyoe droeneuh ka sadar, ka tobat, peurumoh na lagèe nyan, nyan insya Allah kana ciri-ciri selamat daripada neraka, kana ciri-ciri program droeneuh berhasil. Hai kana taat. Watèe kana taat, kan kana ciri-ciri penduduk syurga. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wal jannah arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ha, nyoe ayat kedua, nyang lôn maksud. Hana lé teupanyang nyoe bèk yo nyoe. Ya. Bersegeralah kamu kepada pengampunan Allah dengan cara taubat, lagèe tapeugah bunoe. Dan kepada syurganya Allah. Arduhas samawati wal ard, luasnya syurga, langit dan bumi, uiddat lil muttaqin, disediakan bagi orang yang bertakwa. Syurga untuk orang yang bertakwa. Ureueng nyang ka peubuet surôh keu teugah bunoe, ka geukheun gobnyan takwa. Watèe geukheun gobnyan takwa, kana ciri-ciri gobnyan penduduk syurga. Watèe kana ciri-ciri gobnyan penduduk syurga, kana ciri-ciri bak gobnyan orang yang sukses menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban neupeugah lé Allah Ta'ala, ayat nyang keulhèe, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Mandum geutanyoe nyoe manyèt. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Peue nyang ka lheueh tapeubuet na balasan teungoh watèe uroe akhirat. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Barang siapa yang dibebaskan daripada neraka, dimasukkan ke dalam surga, maka sungguh sukses. Sidroe ureueng bajèe tok nyang na bak tuboh. Teumpat geuéh gubuk rangkang, ubông plastik, bintéh baliho caleg. Aleue kayèe bulat-bulat, makanan meuna-na tan. Tapi watèe maté gobnyan seulamat bak neuraka, tamong lam syeuruga. Nyan i donya kan Allah Taala neucap ureueng nyan ureueng sukses, walau dianggap lé ureueng laén gobnyan ureueng pungo. Tapi bak Allah Taala nyan faizin, bahagian daripada orang-orang yang sukses. Pakon? Karena seulamat bak neuraka. Seubalek jih, droe jih presiden, peurumoh jih waki presiden, aneuk jih mantri, aneuk jih gubernur, aneuk jih bupati, cuco jih kepala dinas. Watèe maté bapak nyan lam neuraka. Na geukheun bapak nyan orang sukses, aneuk paleng kureueng kepala dinas? Tidak. Tetap Faulaika humul khasirun. Mereka itu adalah orang-orang yang rugi dalam pandangan Allah. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Kehidupan dunia, harta benda dunia, nyan adalah tipuan. Kehidupan dunia nyoe mata benda yang penuh dengan tipuan. Artinya, yang terlihat oleh kita bukanlah yang asli. Nyoe tangieng lé geutanyoe uroe nyoe, nyoe lagée geutanyoe ngieng dara barô uroe pesta. Nyan dara barô uroe pesta, nyan uroe intat linto barô, nyan hana asli nyan. Hiasan tu. Bulée keuneng, bulée mata ka jeuet peugét lintée. Bulée keuneng ka lagée sidom teungoh ija. Até kon dara barô teudaeu bulée keuneng lagée naleueng ban lhée ikoe. Kulét ka putéh. Nyoe deuh taeu likot aki barô deuh asli. Nyoe taeu nyang ongka tok nyan tertipu. Yang terlihat oleh kita hari ini, yang terlihat oleh mata kita bukan yang asli. Maka ureuëng-ureuëng nyang arif kon ngon mata geukalon donya, putra dit, ngon até geuh nampaklah yang asli, maka muaklah mereka terhadap harta benda dunia. Oleh karena nyan, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, sebagai kesimpulan pertama, nyoe satu lôn baca doa, meunyoe nyang hari-hari baca doa ka jeuet woe. Nah, Hendrik bèk meukaleueng teungoh baca doa, ka na beudôh, na beudôh jinoe lé. Ya. Pertama, geutanyoe nyang agam-agam neujok tugas lé Allah Taala untuk taseulamat droe, peurumoh dan aneuk daripada api neuraka. Han mungken seulamat daripada api neuraka meunyoe hana taat, hana mungken tataat meunyoe hana ileumèe. Maka yang paling mendasar adalah hari ini, yang muda, yang remaja, bawa diri kepada majelis ilmu, hanya paling kurang untuk selesai fardu ain. Yang ka berkeluarga, ya, bawalah istri anda, ya, ke majelis taklim supaya anda lepas tanggung jawab dengan Allah Subhanahu wa Taala, dan titiplah anak-anak anda di pondok-pondok pesantren walau sambil dijak sikula. Nyan bak geutanyoe nyang ka barosa lôn kalon bak FB. Abu Tu ka neuresmi dayah lom. Ya, ka na gurée geutanyoe pimpinan nyang barô. Nyan, jak jok keuneuk. Walau beungoh ijak sikula. Glah ileumèe fardu ain, selesai tanggung jaweueb droe ngon Allah Taala, ubena pahala nyang peubuet lé aneuk, lagée geubri keu jih lé Allah, neubi keu droe. Desya nyang peubuet lé aneuk, cup putôh, hana meungalir lé keu droe. Ka sép ngon droe. Tapi meunyoe ileumèe fardu ain hana neubi keu aneuk, lagée meungalir pahala keu droe, begitulah meungalir desya. Walau aneuk droe ka rayeuk, karena tidak pernah anda berikan ilmu fardu ain terhadap mereka. Terjemahan ayat nyang ka lheueh lôn baca dipastikan ilmu. Terjemahan hadis, bahkan terjemahan kitab. Tinggai sagai mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, tameudoa bak Allah, geutanyoe beuselalu dalam hidayah Allah. Beuneupeuleumah lé Allah nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Kemudian yang kedua, beuneubi taufik lé Allah, kekuatan untuk ék tapeubuet atra nyang beutôi dan ék tatinggalkan atra nyang salah. Karena yang sebenarnya tidak ada manusia yang sampai kepada kebaikan dan taat tanpa hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan sagai, semoga bermanfaat. Lôn baca doa bacut, abéh doa tabaca Fatihah sigatot sapo, takasat meutrok pahala Allah Taala pada runci-runci geutanyoe. Lalu nyan, teutaleuet lé gatot sapo keunan bukti dan cinta terhadap Rasulullah, semoga Rasulullah neubi syafaat keu geutanyoe di uroe kiamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار، ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أبي سيدنا رسول الله أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Terima kasih. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.